Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Сорай туруп йиберген сораву бар адамланы. Адамланы арасында да яйылгъан бек. Ватсаптан бир-биревге йибере. Намаз бар деп айта дей. Бу артдагъы Рамазан айны 10 гечесинде къылынагъан эки ракаат намаз, Алгьамдан сонг етти керен гьар ракаатда Къулгьу охуйсан. Ва намаз битген сонг тургъунча 70 керен «Астагъфируллагь ва атубу илайгь» деп айтасан дей. Бармы шолай намаз деп сорай. Ёкъ шолай намаз. Ёкъ токъташгъан зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан айтып гелген зат. Сагьабалар да айтып гелген зат ёкъ. Ва имамлар да токъташдырмагъан булай намазны. О саялы динни гьакъындан, динни атындан яйма ярамай булай затны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким, деген, мени атымдан биле-биле туруп, деген, мени атымдан бир зат айтса, деген, мен айтмагъан затны айтса, деген, жагьаннемден оьзге ер онгарсын», деген. Муну этме де ярамай, токъташмагъан затларны амал этме ярамай ибадатда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ман амила амалан лайса алайгьи амруна фагьува раддун», деген. Ай, ким этсе амал, деген, бизин буюргъаныбыз ёкъ амалны этсе, деген, къабул болмажакъ деген амалы. Саялы муну яягъанлагъа да яйма да ярамай. Булай токъташмагъан затны билмей туруп. Яхшы этебиз деп этедир адамлар, амма ярамай яймагъа. Неге тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ялгъанчы болмакъ тамандыр адамгъа, деген, эшитген-эшитген яйып турса, деген, йиберип турса башгъалагъа, айтып турса». Саялы сакъ болма герек булай затдан. Яхшы этебиз деп адам гюнагьгъа тюше. Тюшюп къалып, тюшмей къалма бола. Саялы бу артдагъы 10 гечеде Рамазан айны бар кёп токъташгъан гьадислер. Таравигь къылмакъ йимик, дуалар этмек, Къуран охумакъ, гече туруп тагьажжуд намаз къылмакъ. Кёп токъташгъан гьадислер бар. Оларгъа амал этме герек. Ва саллаллагьу алайгьи ва саллам аля набийина Мугьаммад ва аля алигьи ва асгьабигьи ажмаин. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.